Ci numei khempeuh in i tuah hamtang ding ninkanna thu maw. Bang hang i nin kang ci hong gen ding maw, i nin bang hang kang, nin kang i cih bang. Tua ciang nin a kan kuan cianga i pumpi ah bang dan hong kikhel ding maw. Tua ciang nin kan khit ciang bang natna teng kinei zaw deuh, tua hong zong gen ding. Tua ciang nin kan cianga tua i thuakna, i pumpi a kikhelna, i thuaknate pen a noptuam nadinga bangci an nek ding, bangci gamtat ding, nisim i zuih dingte. Tua ciang bang zatui kine thei, mate, nin kan ciang bang zatuite nek huai hiam cih tua teng gen ning maw. Bang hang nin kang cih i tel nadingin ah numeite bang hang nin pai hiam cih i tel kul e maw. Numeite nin i paina pen tua numei van, cervix, naubulu, naubu, tua khutdan pen fallopian tube kici in ah naubu tuite pan nau hong kiatsuk nadinga lampi ahi ve. Nau i neih theih nading bang a tamzaw tua fallopian tube cin tua vang kibing le pen a tui a kiatkiat hang pasal i pan hong paikhia nau neih theihna lungno sperm kici tua tawh a kimuhna uh hi. Tua paih sungah kimu in ah kigawm in ah naubu sungah hong lut uh. Tua hi ciah tua a paih bing zenzen le nau nei thei lo maw. A tui a om hang, pasal kiang pan sperm a om hang, tua a paih bing le zong ngah lo, nau kinei lo maw. Pawlkhatte cianga a tui a kia vet lo zong hi thei e maw. Tua nau hong pianna, tua ovary ka cih dana naubu tui a omna a inn pen hi dana a bawk liplep hi a sunga a tuite maw. Damdam ang khang in ah khasima, nin i neih a kipan khasima a tui tang khat tang kia den e. A langkhat pan kia zel, a kik ciah a langkhat pan kia zel cih dan maw. Pawlkhatte bang a langkhat ah hi naubu deih theihna ovaries a tui ip sungah pen a sabawk khawng om maw, GH ci in ah a tui ip dan khawng maw, i ciah kilakhia e maw. Tua kilakkhiat hang a langkhat om lai le nau kinei thei veve. Ahi hang nau neih theih nading bel kiam zaw deuh suak ve maw. Naubu khawng cancer hi dingin ah naubu deih loh pen a dam lohna i lakkhiat i hih le zong hih nau neih theihna tui pen i lakkhiat loh ding thupi maw. Bang hang hiam cih le tua ovaries nau neih theihna a inn, a tui inn pen in ah estrogen a cih hormone numeite pumpi a dei kisam hormone thohkhiatsak maw. Tua ahih cianga numeite pen i nu gil sung pan i suah kipan hih i nau neih theihna tui a phazah ding zahna donga Pasian in ah hong koihsak sa hi maw. Nin hong pai cianga khasima a tui tang khat tang khat tang kia kiang kia kia pen kum 45 kim hong tun cianga pen a tuite hong tawm ta e maw. Hong kia nawn lo, tua bek tham lo a nau hih ovaries nau neih theihna a ip in ah estrogen a cih numeite hormone pen hong thoh nawn lo. I kum tam ciang maw, 40 khit ciang maw, hong thoh nawn lo ahih cianga a tui la kia lo, nau kinei lo pah, hormone tawm ahih ciang i pumpi ah dana ka cih bang i vun khawng keu e. Tun i vunte guai loin hoih sitset i cih pen estrogen hormone hang e maw. Tua hi in ah i guhte khauhsak e maw. I nin kan kuan, i nin a kang ciang i guhte ngot mahmah hi e. Tua ahih cianga i kidop dingah i nin kan khit ciang khedap tulsang khawng bulh ding i kitau tatah hi le i pheiguh khawng kitan thei ziau maw, i khut khawng kitan daih mahmah maw. Tua estrogen in ah i si sunga maw, a thau hoih lote zong kiamsak e. I nin kan khit cianga si sunga a thau teng tamin natna tampi takin hong zui hi ziau. Tuhun cianga natna tampi tak pen i thauna hang hi in ah, i thau cianga i si sunga a thaute tam pah maw. Tua a tam tektek le natna tua a thaute i lungtang ah zong kikhol ding, i sin ah zong kikhol ding. Maw, tua dan ang kikhol in ah natna tampi takin hong na khat ding, i sigui sung bing le i khuak ah sigui ah va bing to le maw, a thaute ha bing le liphiat cih khawng e. Tua dan a kinei thei maw, pumpi zaw cih teng piang hi. Tua hi ciah thauna pen natna tampi takte i tei a khan maw. Thauna pen hoih vet lo. Tua estrogen in ah dana ka cih i si sunga thau hoih lote kiamsak, lungtang natna khoi ngah loh nadinga zong dalsak, i lungsim no suahsak e. Tua hin bang hiam cih leh tu laitak i nop i sakna bang ai a i om ziahziah theihna pen maw, estrogen hang ai ve. Nin kang koih khinte en lecin nui zo mel khol nawn lo ding uh e. Bacih i tha dah mai e maw. I lung tua pen a hormone tawm ahih ciah i lungsim zong i tha khawng lawp nawn lo e maw. I nopsak zong om mel nawn lo tua dan hi. Tua ciah nin i kanna hang i thei dia leh tua nau neih theihna a tui sung pan hormone thoh nawn lo, kiam ahih cianga i nin hong kang maw. Nau zong i neih theih lohna pen a tuite kia nawn lo. Mate, tua hanga hi. Kum 45, 55 kikal kang. Ahi a, a kang baih zaw deuh om e, 40 khawnga zong kang thei maw. Dana ka cih a tui a kilakhia baih hi, a ip ovary a kilakhia baihte. Tua dante zong hi thei. Tua ahih cianga nin kan khit cianga i pumpi ah bang dan ang kithei ding hiam? A kithei masa penpen nin kang kuan cianga thei uh pen bang hiam cih leh, a khua hi dana pongmana en tun nopsa li ve, ahi a amau khua lumsa vat e. Ka khua ul lua ci kei in ah, khua khawng ul le a khut sung khawng ah khua ul kai nia nuai in ah. Tua dan e khua ul sa lua zan lum le zong hiah a nungzang khawng vuah e, a lutung khawng vuah khua ul nel kai in ihmu thei lo maw. Tua pen hot flashes kici maw. Lum sa vat lua e. Tua ciang cold flashes kici leuleu in mi khuadam pongman a dena khua lum a sa bai den ciang ka khuadam lua hi ci leuleu e, a khuadam leuleu in puan khawng silh nianua leuleu, tua dana ngom ding maw, tua dana vot sa vat lua, lum sa vat lua cih dana ngom ding. Tua cianga a nihna nin pai ung man nawn lo ding hi ci. I nin pen bang dana pai ding ciang kha khat halang pai ding, tua ciang kha nih halang pai ding, tua ciang kha thum halang pai ding maw. Tua dana kha li halang pai, kha li halang pai pai pen, tua ciang pai kik zel, tua ciang kha nga khit ciang pai leuleu, tua dana a kihala a pongman lo ang pai pai ding na tawpna ah kum khat sung bikbek nin ung pai vet kei le nin kang kici thei. Mate, tua hi ciang nin pen ung pongman lo ding, ung pongman lo ding, ung hi themthum ding hi. Tua ciang kum khat sung bikbek nin ung pai kei le nin kang kici thei. Ahi hang tua ma i theih ding khat ah i lung a nop kei le pen kisit nop a le zong siavuante kiangah maw i kisitsak ding thupi sa ing maw. Tua nin a kang takpi mah hiam cih khat maw. Lungsim lam tawh kisai hi le pen heh baih dah baih cih dan maw. Tun pongman hi le nasepna khawng a thunuam mahmah pen a nin kan kuan khit ciang a lungsim tua hormone-te kiam taih cianga nunglam a lungduai mahmah khat pen gilo kei e. A pang cia le ci mi tawh kizopna nangawn hong susia thei nin kang hun maw. Tua ciang nupa kikal ah zong nunglam ah i heh khol loh pen tun heh cih taka heh kei e maw. I lawmpate, i lawmpate zong a bang hi kei le hi nu dawi lut hiam a ci zen khawng om lai e. US, UK ah nupa kikhen a tam mahmah hun pen tua nin kan hun a kikhen uh hi ci maw. Bang hang cih leh numeite i nin kan cia dena ka cih tua hormone kiat cianga i lung zong zing heh baih dah baih. Tua dan heh huai lopi zong heh lung, i lung khawng kia suk mahmah le zan ihmu thei lo i lung kiat natna nangawn kingah thei maw. Tua cia kilah ding hoih mahmah maw nin kan kuan. Tua hi na tua pen pasalten zong i theihsiam kul le aw a nin kang kuang hana amah hi ci ei ve maw cih khat maw. Tua i kitheihsiam kei le na bai kikhen hi mai maw. Tua dan kikhen ding tam mahmah hi ci. Tua cia kitheihsiam kul hi cih khat hong gen nuam ing. I nin kan kuan cianga i heh baih khawng hi le zong ei le ei zong kithei ding na thuak zo nawn mahmah keng e hi ka lungsim dam lohna ci mai ni. A bang ci kai tam ci ding kithuak zawh kei a lungkiat natna khawng i neih le kilak pah ding maw, siavuante tawh kilak pah ding. I vun pen bang ci ding hiam cih le i nin kan kuan ciang hong keu ding e. I vun khawng a keu mah banga i mai khawng zong guai ding mate. I mai khawng zong vom nuam ding, dup nuam ding. Tua khit ciang pasal tawh om khop cianga zong na e maw, tena ka cih naubu sungah a tui pen i om khop cianga, i om khop ciang a nop thei dia ci mai ni a tui om e. Tuate khawng zong kang ding. Tua i cianga na om khop uh ciang na ding. Tua ciang pasalte zong i theihsak kul e maw. Pasalten zong telsiam kul maw, kitelsiamna thupi mahmah. Ciang zun khawng ip zo lo cih dana ngom ding maw. Bang hiam zun suakin khuh in a zun na paipai cih dana om ding e maw. Tua dan khawng hin bang hiam cih leh estrogen a om nawn loh cia i hi i cuattate i sate kiphat nawn lo aih cia maw, yawh mang e maw, kol mang aih cianga maw, zun khawng zong ip zo lo. Tua ciang dena ka cih nin kang khawng zong kinei baih pahpah maw, nin kang kinei baih pahpah. Tua ciang silan ciang pum in cina natna lungno pen i zun sung pan i kal dongah lut to thei maw, natna lungno zun sip zun teivei cih dan khawng kinei nuam mahmah maw. Bang hi thei lai hiam cih leh dena ka cih i guh ngot baih mahmah maw, estrogen ah i guh hauhsak ci kai ve. I guh ngot baih i cia dena ka cih pen khedap tul sang ka cih ka mawk ci hi lo takpi cia muihna ka ci hi lo. Bang hang cih leh pongmana kituk le hang bangmah ci lo pen tua i nin kan khit cia i kituk khaka level i hi i khel guh a pha deuh i khel guh tat kha leng kitan lian level a man hi mai tua i ki-at theih tua a dam dong a lupna tung khat in hong kem in ah mate zun ek nangawn e hong siaksak kul maw, an nangawn e ei le ek in a to kha thei lo. In ah sawtsawt le kum tamte bang khel guh kitan le bang ci lai hiam cih leh hi i luplupna hiam meima khawng om ding tua meima pan gu lut ding, gu lut ding in ah tua tawh a kisit ding hi mai e maw. Tua ih cianga nin kan khit i paina kah lei khawng eite zong kah lei kah khawng a kidawm ding, khedap bulh kidawm ding, a kawt lak khawng a i pai ciang maw a kinal thei lo dinga tua i kidop mahmah ding maw, tua hong gen nuam ing. Tua ciang dena ka cih thau ih cianga mehteh mehgah le a thau hoihte ne ding mate, a khum lua ne lo ding maw, i kithau. Thau le dena ka cih lungtang natna na lungtui caw cin, lungtang nat liphet mate, pumpi zaw cihte a ngom ding hi. In nin kan khit ciang hui vai siang in nin pai nawn lo hi lo. A buaihuaina a nung a tampi tak om zaw lai maw. Tuate i theih hamtang ding maw. Nin kan khit ciang Tua natna dena ka cih pumpi zawk, guhngot, lungtang nat, si sungah a thau tam lua. Tua ciang a dihkah hih thau cih ciang a pawlkhatte bel hih bankhua thau, pheikhua thau. Tuate poi lo lai, gilah a thau pen lauhuai mahmah. Na gilah tui tektek le na sinah a thau tam tektek hi ziau. Na pumpi sungah a thau tam mahmah cihna maw. Tua ciang i gilah a thau a khiap ding pen thupi mahmah hi e. Gil thau hoih lo maw, a thau veve ah. Hih phei khawng, hih khawng bel thau poi lo lo. Hih gil thau hoih lo maw. Tua cidam nadingah gil tui pen hoih vet lo maw, numei pasal a. Tuate i thuak a noptuam nadingah bang thupi penpen hiam cih leh exercise a cih lamsiauh maw, ei hih theih bel lamsiauh ci ziau hang e, a dang gym khawng i pai zawh le zong hoih. Lamsiauh ding a tawm pen ni khat nai khat siau ding maw. In ni khat nai khat siau ding. Lamsiauhna pen a thupitna ah nisa pan a kingah bang vitamin kingah nisa pan. Vitamin D kingah. Vitamin D pen ei hih US bang hi le phalbi hun sungah khua dam ahih ciang inn sung kiom cipin vitamin D kisam mahmah thei e maw. Tua hi ciang a tanga nek kul e maw phalbi sung bang. Tua hin nek sanga pen ni pana kingah ahih cianga ni i thuakna pana i vun inah vitamin ding bawlsak ahi dan ahi ve maw, Pasian bawlna a hoih dan. Tua hinah tua lam i siauhna hang pen i pumpi zong dam ding, tua ciang zan zong ihmut hong nuamsak ding. Tua khit ciangah a lamdan dan inn sungah tutu ding, phone en en ding hi leng maw, i lungkhong zing, i lungkhong kiakia. A yang pai khia ding, lamsiau ding, tang ding in hi lehang maw, i lungsim zong e no suah e, i tha khong lawp hi e. Tua hi ciang i pumpi tattat nan pen i lungsim zong damsak maw, tua i theih ding. Ihmut zong nuamsak, i lungsim zong damsak, vitamin D nisa pan a kingah vitamin D zong ngah maw, tua hi ciang lamsiauh khiat ding thupi lua. In sun kim bel lem kei inah nai 11 ma, nai 10 ma siau ding, ahih kei leh nitak pen nai 5 khit mate, tua dana, sun nisa lua pen UV ray ci inah nisa ah i pumpi a ding a hoih lote pa leuleu ahih ciang a sa lua pen thuak ding hoih lo leuleu maw. Tua khat i theih ding. Tua hi ciangah nin kankhia a thupi pen bang lamsiauh maw, taina, exercise, lechin khan hi cih tua gen nuam ing. In a nihna i guhngot hi ven maw. I guhngot ahih ciangah calcium a pa ante ne hamtang ding ci. Calcium a pa ante bang aktui, bawngnawi, cheese. Tua ciang hua pen yogurt maw, dengchin yogurt, beh. Hua mun tangah almonds cih dan, chestnut cih dan a sih a sante, nuts tuamtuamte, beh. Tua dante maw, aktui le dengchin le bawngnawi. Bawngnawi hai khat, nisim a tawm pen hai khat dawn ding. Bawngnawi sungah low fat ci inah si mate a thau a kithohte dawn ding e maw. Tua bawngnawi pen cancer dal nadinga bang hoih mahmah e. Nutrition siavuan maw, an nekna tawh kisai siavuante genna. Bawngnawi dawnna inah i guh a ding calcium la kingah, cancer la a dal hi pah maw. Tua hi ciang low fat bawngnawi i dawn hamtang ding tua gen nuam ing ei. I theih ding khatah calcium bangzah takin na ne zong inah vitamin D tawm le i si sanah lut thei lo ci mai ni. I guh khauh thei tuan lo. Tua hi ciang calcium le vitamin D i nek khop kul maw. Tua hi cianga in hihte zong ne ding, nisa zong thuak ding. A zenzen a kum tam ta, nisa la thuak khia zo mel lo. Hih dante zong tam nek zawh lo i hih le pen bel thaza maw. Tua dan calcium le vitamin D a pa thaza kine thei e maw. Den ciang zong lak ning inah. Tua in mehteh mehgah mah hi ei, i nek penpen ding maw. Inah hamsa vet lo. Eng mehteh mehgah hihna kal e vek pia hoih i ziang maw. Calcium pen ciang hi hi ei, i nek theih hi. Kawlgamte a ding bel Calcivita Forte le Kellogg's cin hi calcium le vitamin D3 a pa hi pah maw. Tua i guh a si thaza nin ka khit ciang i nek hamtang ding. Hih lama pen ei US te a dinga i lei nop leh maw. Hih ta zeih pan kilei thei. Tua sungah calcium le magnesium, zinc zong pa lai. Tua khit ciang vitamin D3 pa hi maw. Calcium limlim pen i sunghul sak. A yang hi US a kilei theih pen magnesium a thehna, a pana pen i sunghul na a noptuam dinga maw. Sunghul lohna dia magnesium theh uh e maw. Tua hi ciang a sunghul ciang MOM i zang ei na. Milk of magnesium e a sau pen. Magnesium ai ve a taktak. Tua magnesium tang a kinene, tua i sung pong, i sung nawi sak e maw. Khat tang khat hi ziau maw, ni khat tang khat. Nin kang khit ciang bel ne hamtang leng hoih sa ing kei bang maw. I bang hang hiam cih leh, estrogen tawmin i guh a ngot lailai a, an nek lah ne mel loin hih a thazate ne kei lian leng bel i guh bel a kitan nading tam mahmah e maw. Lungkia cih dan, ihmu thei lo, heh baih, lungzing cih, tua dan lam le tuate a noptuamsak dinga Prim E cin hi a sungah a pa pen evening primrose oil cin a toma EPO kici. EPO a pa zatui pak nam khat pan a kithoh a thau maw. Ngapi thau nam dan mah banga pak thau ci ni. Pak thau a pa hi na. Hih pen Kawlgamte a ding Prim E 1000 maw, tua zong kine thei. A nuai-ah ei US te a dinga GNC company te tho, evening primrose oil maw, tua kine thei maw. Tua hi a nek cianga zong pen nin neih ciang taina, nawigolh, nin neih ciang lungzing cihte zong nuam tuamsak maw. Khat tang khat pongmana kine thei maw. Theih ding khat a pen hih nek cianga pen sam khong zong khang ina ihmut nuam cia kigen e maw, an kam khong zong lim ina lem in tua lungzing nate khong zong noptuam hi ci. A yang pawlkhat cianga tua dan a noptuamna zong om tuan lo. Ai cia tua a noptuamna om kei le la khawl ding hi le le maw, noptuamna mah le la net ne ne thei. Ne a ne lo ding nam nih om. Hih EPO a ci evening primrose oil pen a ne lo ding pen na lo tuicaw cin cin lungtang natten aspilet aspirin ni theina, tuicaw cin mah lungtang natten nih tuate a ne ahih leh na lung tuicaw cin ten hi ne thei lo. Tua zatui tawh kilem lo e maw. In tua ciang i gonggot natna ina sibup thei e. Tua dan natna a nei zatui a nete ahih leh zong hi kine thei lo maw, tua tegel. Tua ciang nawi piak laitak le naupai laitak zong maw, nek loh ding hoih zaw maw. Tua lote bel a tamzaw kine thei maw. Hih lam leuleu Minu Farm pen US a zong na om hua, Minu Farm a tunga pen ciang Kawlgam ah maw, Z Farm a ci company, zatui company minthangte thoh hi ei. Minu Pax cin Kawlgam a te a ding nin kan kuan beka a nek dingte maw hi lam. I a zenzen a na gil i neih le i siavuante dong masa ni maw tua. I siavuante zong dot masak thei hi. A yang hi bel hih zatuite pen siavuan letmat kul lo a, ut ut a kilei theite maw. Tua hi. In, i noptuam le la ne ne maw, i noptuam kei le khawl theih cih, tua kine thei cih kong genna. Tampi takin tua huna innkuan kitelkhial mahmah thei cia. Innkuanpihte taten zong nute pen tua nin kan kuan ahih leh, 40 khit khawng ahih leh pen a hehheh pian a hua ci a omdan a man kei leh pen aw nin kan kuang nuam taih cia cia. Lungsim taktak zong hi kei mate ci tha piak theihna pasalten zong i theihpih ding tua thupi mahmah hi ci. Exercise le an nek kidopna tua calcium le vitamin D maw, tuate thupi hamtang hi.